Ka tlangtar bantuk ah hei chim ka hei duhmi cu zumtu maw zultu ti hi tuzan car ah van chim ka duh. Kan pastor Dimdim pa nih tunai ah thlacam a cah pah a chimmi te kha Laimi hi zumtu hi cu kan tam le Khrih hi zultu hi kan tlawm ko rua a timi te kha tuzan i ka hon chim duhmi te le discussion tuahpi ka van in duhmi hna Pathian bia hrawmṭi ka duhmi hna si. Kha si le cathiang van rel ka duhmi Mathai ngan 16 24 tampi ka rel pah thluahmah te lai ko lai caah khan Mathai 16 24 cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh i nan vailamtahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Mathai ngan pakua 38 cucaah a zultu kha a thawh hna i rual ṭuan awk tampi a um sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhatnak ah van chim ka duhmi cu zumtu timi le zultu timi hi aa dinnak te hi an chimmi van langhter Bible ca kan zoh tik zongah tlawmpal van cher ka duh. Mi zeikhat ah Jesuh Khrih hnu zultu cu an si i mi zeikhat ah zumtu an si ti kha van langhter ka duh i a pakhatnak i zumtu ai timi cu mi zeidah an si ti si ahcun Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa tiang lo ah a cohlangmi pawl an si. Phundang ka chim lai. Khamhnak hmuh tiang aa zami pawl minung an si. Vancung khua ka kai kei cu Jesuh Khrih nih a thisen ah ka tlenh cang caah Jesuh Khrih dawtnak ka theih cang caah kei cu ka sual nalh ṭhan zongah hell ka tla ti lai lo. A dawtnak a thuk a ngan tukmi ruangah kei cu zei bantuk ka si hmanh ah ka khamhnak ka tlau kho ti lo caah hin zungzal nunnak ka hmu cang tiah khamhnak tiangah ai zami pawl minung an si an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hnu zultu cu Jesuh Khrih hnu zultu cu Bawi Jesuh Khrih khamhnak tiang lawng ai za si loin Pathian nih ka nunnak he a ka khamh i a fapa Jesuh Khrih he inn a ka khamh le hi a ka khamh cangmi nunnak hi Pathian sunpar le ngannak caah khamhmi si caah Bawipa sunparnak caah tu ah ka nung la tiah a timi khi a si an ti. Cucaah zumtu tampi cu khamhnak hmuh tiang an i za. Sihmanhsehlaw zultu cu khamhnak kha an foundation tu a si, an hram tu a si. Zumtu tampi cheukhat tiah ai timi pawl nih cun khamhnak kha hmuh tiang ah khan an i za i zumtu nih cun khamhnak tu in hram an thla i a tangmi vialte sunparnak caah an nung e an ti. Cucaah nang le kei teh khamh ka hmu timi tiang i ai za i mi kan si sual ahcun cutiang ah a tangmi kan si sual ko hnga i Khrih hnu zultu taktak kan pha rih lo tinak khi a si hnga. Khate kha pakhatnak ah langhter ta ka duh si. Zumtu timi pawl cu mi zeidah an si ti si ahcun an ti. Pathian thluachuah lawng te kha a bawhmi an si. Focus on receiving God blessing ti an ti le Pathian thluachuah lawng te kha a bawhmi an si. Bawipa thlaw kan chuah ko, taksa ram ah thlaw kan chuah, cu an thlaw kan chuah timi ah ei awk din awk hnipuan fat ei ah tiah fanu fapa thlaw kan chuah, inn le lo thlaw kan chuah, rian thlaw kan chuah, chaw le va thlaw kan chuah, ngandamnak thlaw kan chuah tiah hal lawng te thluachuah lawng te a hal pengmi si ṭhatnak, lawmhnak, hnangamnak a phunphun i thluachuah lawng te a halmi an si an ti. Sihmanhsehlaw Zum, Jesuh Khrih hnu zultu nih cun Bawipa na ka pekmi thluachuah vialte hi na ca zeidah ka hman lai tiah timi an si an ti. Pathian nih tu hi Bawipa nih thlua ka chuah le phaisa hi zat kan hmuhter lah kha zat ka pek le zeitindah ka hmuhmi tangka te hi Pathian ram kauhnak caah kai tel khawh ve la ka hman khawh ve la. Pathian nih hi fimnak hi ka pek va si kaw hi ka fimnak te hi Bawipa ca zeitin dah ka hman khawh ve la. Bawipa nih rian ṭha ka ṭuanter va si kaw kai lawm tuk. Hi rian ṭha ka hmuhmi chung zeitindah Pathian caah ka ṭuan khawh ve la? Bawipa nih fanu fapa ṭha ṭha ka pek caan kai lawm tuk. Hi ka fanu ka fapa ṭha ṭha he zeitindah Pathian ram kauhnak caah an i tel ve la? Ka ṭuanter khawh ve hna lai i Pathian ram kauhnak chungah kan luh khawh ve la? Bawipa nih inn le lo ṭha ṭha kan pek i motor ṭha ṭha kan pek i hi motor ka ṭha ṭha le inn ṭha lo ṭha vialte hna a ka pekmi vialte hi Zeital ka minung hawi caah Pathian caah a ṭhahnem ve hnga maw? A zei zawn te khan dah ka hman ve hnga? Bawipa nih ni tiang ngandamnak a ka pek caah cu ngandamnak a ka pekmi te cu Khrihfabu ah zeital hi kai tel khawhnak um ve hnga maw? Khrihfabu caah ka minung hawi caah zeital ka ṭuan khawhnak um ve hnga maw? Ti kha a ruatmi an si an ti. Cucaah zumtu cheukhat pawl cu a hmuh lawng te hmuh lei thlacam hi ca an ṭhawng tuk ti si. Hmuh lei thlacam hi ca an fel tuk an ṭhawng tuk. Pek lei vial an khiar taktak. Cucaah chaw le va lawng si lo ee. Cucaah zumtu cu hmuhnak tiang thluachuah tiang lawng ah hin an bawh le sihmanhsehlaw peknak Khrihfabu le Bawipa sunparnak ca i temtuarnak ṭuannak ah khan an i tel duh ti lo. Khakha ne ni caan ah hin hin a kan chimhmi si. Cu nan ti annih cu ti faith is personal and private an ti. An zumhnak anmah ca tiang lawng ah hin ai zami an si ti si. An piangthar tikah keimah kham ka hmuh ahcun ti an hna ngam em em. A vapa a pianthar lo zongah zei puai tuk lo. A fanu a fapa a pianthar lo zongah zei puai tuk lo. Amah vancung khua a kai phut cun ai cenet. A pawngkam minung vialte mi piangthar lo kha ṭum zongah zei hmanh poi lo. A Chin mi hawi a Lai mi hawi kha an pianthar lo zongah zei poi lo. Phundang chim ahcun amah a pianthar top ahcun amah Bawipa sin i aa lawmh phot ahcun ai za i a pawngkam mi vialte hna caah thlarau zawn ruahnak siaherhnak a ngei lo ee ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih na zultu cu amah khamhnak a tinco lawng ai cinat bak lo. Amah vancung khua kai ding lawng he a ruat kho lo. Cucaah cun a minung hawi nih zeitindah vancung khua an kai khawh ve la, zeitindah Pathian dawtnak an theih khawh ve la, zeitindah Pathian an hngalh khawh ve la ti kha a serious tuk, ai biatak tuk. Biapi tuk ah a chiah. Cun zumtu cheukhat pawl cu a ti Bible ca he an duhmi an herhnak tete hi an rel. Zumtu cu ti Bible ca believer sawh tiang khi mu Lai holh cun zumtu kan ti tikah khan kan a phun dang khi a lo le ti le believer sawh tiang lawng cu e ti zumtu sawh tiang lawng cu e ti zei si kan ti si ahcun Bible ca he an duhmi tete he an kau. An herhmi tete he an kau. An huam caan ah an duhnak zawn tete he an kau le an rel tawn ee. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hnuzultu cu Pathian bia kha biatak tein chunzan an ruat i heh chat le maw ti an duhnak salom Pathian duhnak tu kha an kawl i Bible he an rel i study an tuah i Pathian bia kha Salm nih a kan cawnpiak bantuk zeiti chunzan an ruat an i nunpi a ti. Cucaah tukum zong kan pastor te nih tukum cu Bible huammi tete kau caan si ti loin Bible kha a zah bak i zah i meditate tuah i thinlung nunnak ah i nunpi i ruahpi cu Bible nih cun Pathian bia tu nih cun kan nun hi uk seh ciah seh ti kha a kan kalpi mi a si. Cucaah zarh chiar zah ding a kan pek mi a si. Khoika Khrihfabu hmanh hi hi bantuk zah a kan zahtermi hi Lai chat ah an um la ti ka zum lo. Kanmah Khrihfabu lo lo ka ti siama dei kun alang la tlang in a aw ai tun thul a tial thul a kan kuat thul rel u lo cia u lo za u lo a kan ti thul lengmang nain kan cia lo ahcun zultu a simi nih cun Pathian bia kha an thluak an nunnak ah an thinlung ah khakha zei kan ti lai cu chun zan in an ruah i an cia i cu nih cun Pathian bia nih kan nun an nunnak kha a uk hna ee. Zumtu sisawh thiang lawng nih cun a ti an herh caan ah hin thla an cam a ti. Zumtu sisawh pawl nih cun herh caan ah thla an cam an zawt ah hin thlacam an fel ning khuaruahhar. An zawt cang ahcun thlacam an fel ning. An lungre theih caan an thlacam an fel ning. Thil pakhat khat caan i an ton caan i piatna an ton caan an thlacam an fel ning khuaruahhar. Rawl he an ul thul thla an cam phunphun an ti ti. Sihmanhsehlaw an herhmi a dih tikah an thlacam a dih ve. An herhmi a dih tikah an thlacam a dih ve. Sihmanhsehlaw Khrih na zultu taktak cu thla an cammi hi Pathian ram kaunak ca pei thla an cam cu ti. Thla an cam tikah pa ei ka thlacamnak thawng hin vawleipi ah hin Pathian sunparnak karh ve seh an ti le thla an cam tikah anmah ca a si ti loin anmah ca lawng a si ti loin ram ca miphun caah Vawlei cungah Pathian pennak a tlun khawh ve nak hnga ding caah hetchet maw tiah thlacam hi Bawipa rian ṭuan a si ti kha an hngalh le thi de fak pin thla an cam cu ti. Kan senior pastor le sia he nih hin an kan hruai le ni fi ni fatin thlacam he anmah pahnih nih biapi tein kan hruaimi kan si. Kan senior nih kan chimh lengmang. Thla kan cam ah vawlei cung map vialte khi kan tar tar in kan tar hna. Afghanistan caah cu caah kha caah tiah hechat le maw tiah map hi kan tar la kan thla kan cam lengmang ati. Zei ruangah dah cuti thla kan campi ti ahcun Khrih zultu nangmah le keimah nih thla kan cam lo aho nih dah cam la? Pathian ram kaunak ding caah thlacam cu biapi tuk tu nai bawl bia ka relmi zong kha si la. Facang a hmin dih cang tiah a kan cawnpiak i cucaah nangmah le keimah nih zum lotu ca i thla kan cam lo ah Muslim pa nih khan a cam bal dah lo. Muslim pa nih Muslim ram thlennak ding caan thla a cam lo hrimhrim. Buddhist pa nih Khrihfa kan can khawhnak hnga ding caah thla cam bal la lo. Pathian a um lo timi pa nih zeitik hmanh ah hin Bawipa kan ram ah na dawtnak kan theihnak hnga ti cam bal la lo. Khrihfa timi hmanh ahcun atu ah hin 7 billion hrawnghrang kan um ve cheu thum cheu khat te ko si law tlang vuak in cu hrawng cu Khrihfa ti a min men ca ai timi kan si la. Cu hmanh ahcun Protestant timi pawl cheukhat cu a pial sual deuh mi tiah kan timi kan hei ti ve hna lai maw? Kha hna pawl kan va um le. But kanmah Protestant pawl mah cu ai timi pawl he a tlawm u deuh kan si hoi le. Mah cu a tlawm u deuh hmanh ahcun Pathian dawtnak taktak a hngalmi cu minung tlawmte dawh an si lai cu. Cucaah cun vawlei cung Khrihfa kan timi bik na mitthlam ah hei cuang u law cheu thum ah cheu ka hrawng Khrihfa siseh cu cheu ka hrawng ah cun atu ah khi Protestant hi tlawm deuh kan hong si rih. Cu chung man ah a piangtharmi cu tlawmte lawng sala le cu man ah thla cammi cu tlawmte va ser la le cu te nih cun dahawh vawlei ah Pathian pennak a kauhnak hnga ding caah thla kan cam lo ahcun zeitindah Bawipa ram kauhnak hi a si ve hnga? Cucaah zumtu sisawh pawl nih cun anmah pumpak, anmah duhmi, anmah tinhmi, anmah herhmi ca lawng ah thla an cam i anmah an u an nau chungkhar ca lawng ah an herh caan ah thla an cam i ati. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hnuzul nih cun vawlei cung mi vialte Pathian pennak caah thla an cam zungzal e hehchet maw thla an cam e ti. Cucu kan i dannak a si e ti. Cun zumtu pawl nih cheukhat nih cun e ti harnak luatnak ding caah thla an cam zungzal e ti. Khak na lai e Bawipa nihsawhnak ka ton sual nak hnga lo thangchiat mualphonak ka ton sual nak hnga lo na rian ka ṭuannak a tluang te le hnangam tein ka ton khawh nak hnga ti bantukin cucun vawlei cung kum chungah harnak zeihmanh tor lo tein ti bantukin harnak tong lo ding tein nuam tein tluang taktak in hnangam taktak in tlamtling taktak bu hin vawlei cung in nun le a rian ṭuan ding ah hin thla an cam i harnak hrial harnak ton lo ding thla an cam a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hnuzultu nih cun harnak hrial ding caah thla an cam lo ti. Harnak Khrih caah cun harnak zong kha va tuar ding kha thla an cammi a si ti. Dawtmi u le nau hna, Jesuh Khrih thawk in siseh, Jesuh Khrih hnuzultu thawk in siseh, missionary vialte thawk in siseh, vawlei cung i minung vialte hna, martar a thimi vialte hna, Pathian lei ka bi bochanmi nu vialte hna zumtu hna nih hin harnak he Khrih ca harnak hri hrial an i tim lem lo. Khrih caah cun harnak tuar he an i thim deuh ee tiah a ti. Zumtu sisawh nih cun pumpak an i timhmi an tlamtlinnak hnga personal goal pumpak an i timhmi an tlamtlinnak hnga ding caah an i zuam. Kha cio ko le mei kanmah cio zong siang kan kai rian kan ṭuan le kan hlawhtlinnak hnga kan tlamtlinnak hnga kan fanu le kan fapa le zong kan duh ning tein ṭhan khawhnak hnga chungkhur khar dong kan duh ning te si khawhnak hnga kanmah timhmi kan goal kanmah timhmi tlamtlinnak hnga ding caah kan i zuam. Cu tlamtlinnak hnga thla zong kan cam. Cu tlamtlinnak hnga Bawipa kan hal e ti. Sihmanhsehlaw Khrih hnuzultu taktak nih cun Pathian tinhpiakmi tu kha anmah nun ah tlam a tlin khawhnak hnga ding caah thla an cam a ti. Ai dang e. Nangmah nih cun na fa direct na fa he mirum mi pi siseh ti na duh men lai cu minthang pi siseh ti na duh men lai cu kha ca khan nai zuam thla na cam cu hetchet le maw na pu nai pumpe cu. Sihmanhsehlaw zultu nih cun ka fanu ka fapa hi minthang le a rummi si ma Bawipa nih a timh maw? Pathian sunpar le ngannak ca hi pa hi nung seh ti dah a kan timhpiak ti kha cuai a thlai tikah Bawipa duhnak Bawipa sunpar le ngannak lei tu ah a hruai e ti kha kan chimh duh mi si. Cucaah zumtu sisawh nih cun mah pumpak ca, mah vancung khua kainak ca tiang, mah i lawmhnak, mah hnangamnak tiang, mah ca i ṭhathnemnak tiang, mah duhmi harnak luatnak ding, tluang te le hnangam tein Bawipa caah cawlcanghnak tiang a ti. Sihmanhsehlaw zultu nih cun Khrih ca a si ahcun temtuarnak nun ai hrawm ko. Ningzahnak tuar zong kha ai hrawm ko ti hi zultu le zumtu a tlangvuak kan i dannak kong te chim ta ka duh. Vailam cungah khan mipa pakhat a sualmi pa kha vailam ah an tah ve. Bawipa na pennak chung na phak tikah rak ka philh hlah ti kha. Kha tikah a thlarau cu ngaihthiam a si. Vancung khua a kai bak ve mi si. Mi tampi nih khapa kan uar. Khapa kan duh. Khapa bantuk i sual ngai ko silole zeitimaw va um ko i a donghnak i nihin ni thawk ah paradis ah nai din cang timi kha kan duhmi si. Sihmanhsehlaw Peter cu vailam cungah a chuk baling in vailam an tah i ningzahnak le harnak phun zakip kha Khrih caah a thi. Pakhat pa cu khatiang khan a thlarau khamh a si. Sihmanhsehlaw pakhat pa cu Khrih caah temtuar taktak in Khrih caah a nung i vailam ah tah a si. Vailam ah an thi veve, van ah an kai veve nain nihin ni ca cun Peter cu Jesuh Khrih nih zeiti kha a hnuzultu ṭha a si caah vancung khua ah khin sui le chin Bawipa nih a chiahpiak te lai. Peter te hna an ṭuannak vialte thawk nihin ni ah zumtu vialte kan karh cu. Khapa vailam an tahmi pa thawng in zumtu kan karh lo cu. Cucaah Pathian nih a kan timhpiakmi hi Jesuh Khrih hei zumh phot tiang lawng khan a za hrimhrim lo. Jesuh Khrih zumhnak hi i thawk in Khrih sunparnak tu i nun le Pathian duhnak kawl hi hehchat maw tiah Bawipa ca temtuar tem in kha Bawipa nih a kan thim deuhmi a si. Tunai ah khan kan siate nih an van kan chimhmi kha si. Pastor Van nih a chimmi te kha zeidah si ti si ahcun cheuhra cheukhat te hna thawhlawm te hna phaisa te hna ai vai ah pek awk khuasaknak ka nei lai lo hi ka pek a si ahcun pawcawmnak ca bil kai deh lai lo ti hi ngaingai tang Bawipa kan i bochan lonak a langhnak a si ti kha tunai a chimmi te kha Zultu nun ahcun tutan hi hi zat ka nei si kaw Bawipa cah ka pek lai e. Bawipa nih a ka cawm lo zongah ṭam hal bak in um ko ding. Khrih ca a herh le zanriah ei awk nei lo zong um ko si a poi lo. Khrih ca bil voi khat pe kho lo zong um ko si a poi bak lo. Bawipa nih hin a ka pek lo zong si le mi leiba zong cawi ning Bawipa ca i leiba cawi hrim zong he ngamh ko ning ti hi u le nau hna zultu nun cu si. Sadarak le Mesak Abednego kha an zumhnak kha man chim hna si. Sadarak Mesak Abednego kha zei an ti kha Bawipa nih hi mei chungin a kan khamh khawh an ti cu mu. A kan khamh khawh asinain a hei kan khamh lo zongah a poi lo an ti cu. A hei kan khamh duh lo zongah a hei kan khamh lo zong hmanh a poi lo. Jesuh Khrih caah Bawipa caah cun mei chung i al thluahmah mi a kan poi i kan hei thih zong hmanh ah khan a ṭan ko a poi bak lo ti ka daw an zumhnak si aw. Pathian nih kham le kham lo cu amah nawl siseh. Bil pek awk kan va nei le nei lo le ei awk din awk kan va nei le nei lo tu cu Bawipa nawl va siseh Bawipa kut cu a va chia si. Sihmanhsehlaw a petu pa nangmah le keimah nunnak tu ahcun Bawipa nih Bawipa ca ka pek ruang i bil voi khat pe kho lo kum zong si le a ṭan ko Bawipa caah. Anih vial nih van sunparnak vialte a kaltak dih le ka caah nunnak a pek i a thi. Kei a caah ningzahnak pakhat te zong ka temtuar bal ṭung lo. Ka thisen zong a luan rih ṭung lo. Cucaah cun a cu bil voi khat peknak te ka ngaih lo zongah a poi bak lo Bawipa caah cun. Bawipa caah cun ka rawl a ṭam zongah a piah tana bak lo. Bawipa caah cun an ka thangchiat i an ka mualpho zongah a poi lo. Ka thangchiat hna seh. Kha kha pei ka duh deuhmi a si leh cu ti kha zultu i a thinlung put taktak le a dirhmun cu a si ti kha van langhter ta ka duh mi si. Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cung i a tlonlen lio ah hin mi tampi nih an but khan an theih ko kha aw. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung a rat lio ah hin sifak zong, mirum zong, mifim zong, fim lo zong, mizaw zong a kemkik lo nih an fuh, an but, an zulh dih. Sihmanhsehlaw a zultu hna thin le lung, a butu hna thin le lung aa dang lulh. A cheukhat pawl nih khan zeitindah an zulh kha? Khuaruahhar tuahmi zoh ruah pei an zulh kha. Jesuh Khrih khuaruahhar a tuahmi zoh bak ah khan maw mipurh hnar choi ah ta ko sih. Mah kha bak i a zulmi group pawl in ve cu. A cheukhat zei si? Ti le rawl, changreu le nga. A dak hna cu minung thong ah rawl a dangh lio hna khan zei ti kha khoika hlan um kan in kawl lengmang an ti le nanmah paw tham cu chang le nga kan pek hna ruang ah pei nan ka zulh ko cu ti ko cu. Keimah hi nan ka duh i nan ka zulhmi ka si lo. Nan ka zulhmi cu nanmah pawkhimnak ca hlawknak te hal riamnak ca menmen ah nan hei ka zulh bia ka si ti ka dawh chim duhmi si. Pathumnak group pawl cu mi zeidah an si ti si ahcun amah rawi duh ah maw amah rawi duh ah zul vemi Farasi pawl an um ve. Phung bia cawnpiaktu an ve. Pakhat pawl cu mi zeidah an si ti si ahcun a bia ngaih ruah bak ah a bia bak ngaih ruah i Pathian fapa Messiah a si ti bak ah a bia ngaih i cu a bia bak cu i lun i zum i nunpi ding bak ah a bia ngaimi an um ve. U le nau hna, Jesuh Khrih nih mizaw a damter hna tikah nan zumhnak nih an damter hna a ti. Anmah le an thinlung cio kha Bawipa nih a hngalh dih. Cucaah Bawipa nih anmah le sining cio in Bawipa nih hin thluachuah a pek hna ee. Anmah le an ṭam hal ning cio in Bawipa nih hin a damter hna tawi lak chim ahcun. Sihmanhsehlaw a chimmi cu nannih pawl tham cu hmuh duh ah, ei duh ah, din duh ruah ah pei nan ka zulh cu, khuaruahhar tuah duh ruah ah pei nan ka zulh cu, cucaah khuaruahharnak ka zeiti kan tuah piak nemam hna lai lo ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin anih hi miphun dang si cu Jesuh Khrih hi lar a uarmi si lo nih hi. Bawi Jesuh Khrih hi lar i mi nih uar ngaimi minung pawl kha si ai timi si bal lo. Sisehla cu Jesuh Khrih nih a thiam tuk. Vawleicung minung vialte 7 billion nih hin uar viar ding in Bawipa Jesuh Khrih hi a um kho tuk mi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kha kha ti ai tim lo. Jesuh Khrih nih a kawlmi minung cu zei a si? Amah ca bak i nunnak a pe siang ve mi minung hi Jesuh Khrih nih a kawlmi hna a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. CBC zong hi minung 3300 hrawng kan si le Bawi Jesuh Khrih nih hin kan dihlak te a kan kawlmi ah hin amah a zul duhmi minung ka Bawipa nih kan kawl cu. Amah caah ningzah tuar a ngamhmi minung khuadawh Bawipa nih a kawl hna cu. Amah caah caan pek zong amah pumpak private caan zong ngei lo i Bawipa caah ti caan a pe siangmi minung dawh a kawl ve hna cu. Bawipa caah Bawipa ram kauhnak caah Pathian tiah pakhatnak i a chiami minung khuadawh Bawipa nih a kawl ve hna cu ti hi tuzan caan ah chim ta ka duh si. Korin kuat hnihnak dal nga caang 15 mi vialte caah thihnak chan cu minung nih hin a nun chung amah ca lawngah nung ti loin amah ruang i thihnak i a ing i a tho ṭhan mi pa ca i a nunnak hnga caah a si te. Pathian nih hin minung nangmah le keimah a kan khamh chan, a kan tlenh chan, van i a rak rat chan le vawlei i a rak rat chan le van in vawlei i a rak rat chan le vailam cung i a thihnak a chan hi zeidang ruangah a si lo te. Minung vialte nih hin anmah ca lawng ah nung ti hna hlah seh. An paw, an ha, an inn, an lo, an motor, an thil, an ri, anmah duhnak ca lawng ah nung ti lo in zeiti a ca thimi Jesuh Khrih sunpar le ngannak ca nung ve cang hna seh ti kan duh caah kan khamhmi si ti. Cucaah nihin ni caan ah hin na nunnak he Khrih sunparnak dah si ve seh ti ma na nun maw? Nangmah duhmi tlamtlinnak ding ah dah Jesuh Khrih khi a vai roihmi, a va sawm tawnmi, kehlei kut bantuk in duh caan paoh ah a va hruaimi dah kan si ti hi ruah lo awk ṭha lo ti kha chim ta ka duh. Filipi ngan pakhat 21 Paul nih nunnak hi kei ka caah cun zeidah a si? Kei ka caah cun nun cu Jesuh Khrih si ko e ti. Life timi nunnak ka ti lebang mi ka caah zeihmanh si lo ti. Jesuh Khrih ca bak in nun khi a si ko ti hi a kan cawnpiak. Korin kuat khat ngan pahra 31 a si ko. Sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi dihlak hi a dihlak in zeiti Bawipa sunpar le ngannak caah si dih ko seh. Ka uar tukmi Baibal caang hi cu zoh hmanh u law Isaiah 43 hme pasarih. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Ha. Annih cu keimah minung an si ti. Keimah mi an si caah annih cu zeidang ti keimah sunpar le ngannak caah ka sermi an si ti. Cucaah cun dahawh kanmah he kan i theih tawn lo le voi tampi cu kanmah duhmi tlamtlintertu dingah Pathian khi kan hei i sawm le kan hei kawh le kan hei zumh le kan hei fial le kan hei hal cu a ngaingai takte cu lu ahcun zeidah si deuh kanmah tu khi amah nih a timhmi sunpar le ngannak ca tu ah khin a tlamtlinnak hnga a tuahtu dingah kanmah tu ser kan si. Cucaah kanmah rian ngan bik cu Pathian khi kan duhnak kai sawm si loin a duhnak va tuahtu khi kan rian ngan bik a si. U le nau hna, nu le pa nih. Fanu le fapa le cu nan herhmi cu kan in theih tuk hna cu. Nan duhmi zong kan in theih tuk hna cu. Nanmah hal hau lo. Nanmah hal hau lo in nu le pa nih kan far ca nan ca zeidah ṭha, zeidah herh ti hi pek awk kan in theih tuk hna. Pa Pathian nih hin na hal lo zong ah hin na duhmi le na herhmi hi Bawipa nih a theih tuk. A duhnak, a pennak le a duhnak kha kawl hmasa law nangmah duhnak te hna cu nangmah duhnak te hna cu chim hau lo. Taktak ti ahcun mu nanmah pawl kanmah pawl duhnak te hna cu a niam tuk. Ka pa nih hin dahawh a ka duhpiakmi hi Bangla daruan siseh ti a ka duhpiak cu. Ka pa nih hin dahawh a ka duhpiakmi hi lettama si ve seh ti a ka duh cu. Ka pa cu lettama thiammi si sawh. Thantlang a zipaw thu seh law, bi thu tuah seh law, inn sa ve seh law, sabul he namtong he cawl seh ti bak a ka duhpiakmi si ko. Ka pa i a fapa a dawt cukmak mi fapa hngiang ka sawk ma he. Fapa hngiang he a timmi a ka duhpiakmi ngan bik ti cu zipa thut thingtan si ko cu. Cucaah nangmah le keimah te hna i kan duhnak cu a niam tuk. Atu nan hei ni sawl a si. Nanmah pawl i nan duhnak nan hmuh khawhmi a niam tuk rih. Pathian duhnak khi hei tuah kho si law Pathian nih kanmah pawl khuaruahnak nih a phak lo tiang kan Bawipa nih a kan chiahpiak cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zultu kan timi a har nan mu a phichuak cu khuaruahhar in dawh nangmah ca lila a si ve aw. Pathian ca si pinah nangmah ca bak dawh si aw ti hi Bible nih a kan cawnpiak mi si. Kha ka bia sau sula donghnak lei kan phan thluahmah cang i hi hi vial hrawng van siseh la donghnak bik ah chim ka duh mi cu zei a si kan ti si ahcun donghnak bik ah chim ka duhmi cu John Piper nih a timi cu Jesuh Khrih hnuzul ṭung ve Bawi Jesuh Khrih hnuzultu si ve ko ṭung i ti vawlei cung i nun sawhsawh a sawsawh i nun hi cu zeiseh wasting life nunnak sawksam tu men si ti. Cucaah ni ni caan an langhter ka duhmi cu The Cost of Discipleship Dietrich Bonhoeffer nih The Cost of Discipleship timi cauk a ṭial la cu a ṭialmi ka duh ngaimi cu zei ti si minung tampi nih hin e ti khamnak tiang lawng kan kal le ti khamnak hin Khrih ca i hnuzultu Pathian sunparnak ca i a langhtertu ding kan simi commitment Pathian he tuah chihmi Jesuh Khrih he commitment hi zei kan ti le sengh chihmi ṭem chihmi pumpek ti ding a ṭem chihmi kan si hi kan philh ti. Jesuh Khrih ka zum ti cu Jesuh Khrih hnu ka zul lai ti he kan aa khat a ti. Cucaah ai ṭhen kho lo a ti. Ai ṭhen kho lo a ti. Cucu a kan chimh. Franklin Graham nih khan Christmas lio ah khan a chimmi cu The Cost of Christmas timi kong a ṭial cu. The Cost of Christmas timi kong a ṭial i cu zei a si? Christmas hi a sunglawi tukmi lunglawmhnak thla bang in nan ti lio hi a hmaan ko nain Christmas chuah khawhnak dingah Jesuh Khrih nih zeitluk in dah a nunnak a pek ti hi ruat ṭhan hmanh u ti hi mah cucu a ṭialmi ca a si. Cucaah Pathian vel hi free in pek kan si nain maw aman a neih lo ruangah free pek phun si lo aw anih cu cu kha kan lei aw Jesuh Khrih khamnak hi free in Pa Pathian nih Jesuh Khrih hi Jesuh Khrih nih free tein khamnak a kan pekmi hi ṭan phu a nei lo caah si lo. Nunnak le zeizong vialte dawh a pek cikcek i a kan dawt tuk caah a kan pekmi a si cu. Nai cawk khawh lo ruang tu free nan pekmi tu si. Aman a fak tuk caah na cawk khawh lo ruang ah free tu na man in pekmi tu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tluk i man fak i a pekmi hi kan nih zong kan co ve tikah Khrih caah man a pe ve ding kan si timi hi van langhter ta ka duh mi si. Cucaah ka bia fun ka duhmi cu u le nau hna, Jesuh Khrih hi a zumtu tiang lawng si loin Khrih hnuzultu si ve hna sih. Indianapolis hi minung thong sawm thum le thong nga thong sawm li hrawng kan um. Khrihfa lawngte kan si kan min in. Zarhpini CEBC ah thong kha zanga kan i pum. Kalay ah zang khat, Kalay ah thong zanga. ICBC kan i tluk thong thum. Zophei ah thong hnih tam bik thong kha zanga hrawng an i pum. Thong li le zanga. Falam FBCI ah ai pummi minung thong kha hrawng hati si. Thong nga le zanga. A dang dang ai pum bantuk le minung thong hra hrawng kan i pum zarhpini ah hin. Minung thong sawm thum he an i pum lo biak nan phan lo. Malaysia tha ting ka kal i research ka tuah tik ka hlathlai ve tikah minung ting kha hrawng an um an ti. Ai pumi thong sarin thong hra hrawng kan si lai an ti. Minung thong sawm kua biak nan phan lo. CEBC Khrihfabu thong thum le za thum kan um. Thong thum le za thum chungah minung thong kha le zanga hrawng kan i pum. Aa pum lomi tampi kan um. Ka langhter duhmi cu Jesuh Khrih a uar tiang lawng a uarmi tam tuk kan um tinak a si. Ai pummi chung zongah pa zeizat dek Khrih ca nih ni pumpek ka thei lo. Cucaah cun minung tampi. tampi nih an zulh nain minung 12 hrawnghrang lawng nih Jesuh Khrih ca nunnak an rak pek ngam taktak. Cu caan nih ah kan nih vialte zong hi Khrih na zultu kan si ahcun Jesuh Khrih nih a tuahmi hi kan zulh ve awk a si lai. Cucaah kan hnu i zarhpini zong ka chim bantuk khan midang a fuhmi zumtu zong kan si herh cang lai hi aw. Kan thlacamnak zong nih a hau lai hi. Kan hmur kan ka zong a sian pah hau lai hi. Hawikom i chawnh sawsawh man ah pei nazi pakhat cu phone cun na chawnh huam ko hna cu. Ziah pumh sawm te cu minute 5 te tal zong cu na u na nau phone chawnh te zong cu nai sian ve lo. Cucaah ka langhter duhmi cu cu si. Minung tampi hi kan chaw kan va lila hmanh hi a pe siang lomi tam tuk kan um. Cheuhra cheukhat kan pekmi te hna hi pastor lungtlin le tlin lo ruang te hna la phunphun ruang kan pek a si lo. Na chaw na pekmi hi ka hmuhmi tangka chawva he Bawipa ram kauhnak caah siseh tiah dawh na pek hlah cu. Na pekmi khi pastor pa hmai kha lo zong pe hlah. Kum dih cazin a langla thi zong an pe hlah. Zei ruang na lungtlin na tlin lo ruang zong pakhat men pe hlah. Khrihfabu i upa nai tel zong hi lungtlin le tlin lo lawng nih pe hlah. Ka tuan chung te Bawipa ca zeidah ka kai pumpek khawh lai timi tu kan lungput si ko seh. Minung tampi cu lungtlin lo poah dah kan i ngol le kan un thai cu. Kha pawl kha cu Bawipa ca pe mi nan si lo. Cucaah cun Bawipa ca a pumpek timi cu ka nun chung ka dam chungah Pathian nih caan a ka pek chung te ah zeitindah ka ṭuan ve lai ti i pumpek ka haw. Nihin ni caan ah Khrih na zultu nun taktak cu a si cu. Cucaah nihin kan dih vialte Khrih na zultu ah hin kan nunnak hi i sersiam hna sih law Bawipa sunparnak ca zeidah ka ti khawh ve lai ti hi kawl hna sih ti kha tuzan thazaang pek sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah ṭhami Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.